Na matanitu e tolu. Na itikotiko saka i Kinoya. Ra dabe saka tu na gone turaga na italatala. A bibi vei kemuni na tabagone kei kemuni na lewe ni soqosoqo na Kinoya Old Boys Association na KOBA. Au marau vakalevu edai na noqu mai tiko ena kena mai vakadinadinataki tiko na sasaga dou sa qarava tiko me rawa kina na bula vinaka kei na tiko sautu vei kedatou na isoqosoqo na Kinoya Old Boys Association. E talei na kena talanoataki vei au na nomudou isoqosoqo, na kena inaki na vaka kina na veika dou sa qarava tiko. E tarava oqori na nomudou sasaga ena kena volitaki na ika vei ira na lewe ni soqosoqo, kena qaravi tiko na dua na qele e tiko mai Sawani. Salava tiko na nodra tuberi na lewe ni soqosoqo ena ivakarau ni bula ka yavutaki ena vakavuvuli vakalotu. Na nodra vukei na lewe ni soqosoqo kei ira na gone vakaitikotiko e Kinoya ena vale ni veilewai na mitigation in court. Vata kei na kena tuvani tiko e dua na ituvatuva me ra qaravi kina na cauravou kei na goneyalewa e Kinoya, me ra qito vata ka gauna tale ga me ra veikilai vinaka kina. Au sa kila tale ga ni sa tiko e dua na ituvatuva ni KOBA, KOBA Sevens, ka sa dau vakayacori tiko ena veiyabaki. Au vakavinavinaka vakalevu na vakanananu na kena kau vata tiko mai na cauravou na goneyalewa. Na wili tiko kina vua na noqu sa vakamacala oti na isoqosoqo kei na kena qaravi tiko e dua na qele e tiko mai Sawani, Naitasiri. Mai na yasa ni matanitu sa na dau tu vakarau me vukea na veisasaga yaga vaqo. Ka sa ni vakayacora tiko na cauravou na goneyalewa na mataqali soqosoqo vata. Sa mai keitou vakadinadinataka tiko na siga levu nikua. Dua na ka na ka talei na niu mai rogoca tale ga ni dau vakaitavi vakalevu na nodra sikovi tiko ira na wekada ka ra tiko ena valeniveivesu. Au na gadreva meu vakadreta eke na kena laurai vakamatua na noda itabagone ena kena o ira na dau vakacalai vakalawa ka ra dau suka mai na veivaleniveivesu. Vinaka vakalevu na nomudou dau kauwaitaki ira tiko kei na nodra vukei ka ra tuberi me ra turaga ka marama yaga ena noda itikotiko. Vinaka vakalevu na nomuni sasaga me bau dua tale ga na kalawa vou era vakanamata kina ka ra raica tiko ni ra kauwaitaki tiko na veigauna taucoko. Qo na veitalanoa au dau talanoataka vakawasoma tiko, ka na vakabulabulataki kina na yellow ribbon, na second chance. Kau vakabulabulataka tiko ena noqu matanitu me ra kauwaitaki ni ra rawa tale ga vei ira me ra turaga ka marama yaga ka qaqa ena noda vanua. Au vakabauta ni sa rogoci na nomudou masu ni sa mai soli na kena isoqosoqo ni KOBA e dua na veiyalayalati vakaivola mai na Nasinu Town Council me tolu na yabaki. Mo dou samaka na vakata kei na itutu ni gaunisala taucoko ena wasewase Kinoya. Oqo e dua na veivakabauti ka nanuma na matanitu me sa solia e dua na wase ni veiqaravi vei kemuni na tu ena taudaku ni veiqaravi ena loma ni Nasinu Town Council. Sega tale ga ni galala kina na noqu matanitu ena nona kauwai mai ena mataqali sasaga vaqo, ka sa da mai vakadinadinataka tiko ena yakavi nikua. Nikua eda gadreva kece e dua na matanitu e veiqaravi ena kena vakatagedegede sara i cake me sotava na sasaga ni lewe ni vanua. Ka sa ra vakasalataka na vakailesilesi ni matanitu me ra dau yadrava vakatua na nodra itavi ka me ra lako tani mai na veimataqali veiqaravi soli ulubale ka ra sega ni qaravi vakavinaka kina na lewe ni vanua. Daidai na noqu matanitu e gadreva na tamata veiqaravi yalodina, veiqaravi na qaqa ka nuitaki me na sotavi kina na nomuni gagadre na lewe ni vanua. Ena yakavi nikua au via bolei kemuni na vakaitikotiko e Kinoya ka vaka kina vei keda kece sara na lewe ni vanua o Viti, me sa rauta mada na vakawelewele kei na vakasavuliga ka da veitaruligataka eso na sasaga e yaga vaya na isoqosoqo oqo dou sa mai, da mai tiko kina vakalelevu me da qarava kina eso na dredre Valutu kina na tiko dravudravua kei na bula ni rawa ilavo me rawa kina na tiko vinaka kei na tiko sautu. Na matanitu sa na tu vakarau me vukea ka qarava na nona itavi. Ia sa tiko sara ga tale ga vei keda na lewe ni vanua na itavi meda qarava. Meda kua ni vakatara me mai nona duadua na matanitu na veivakatorocaketaki. Ia meda veitauriligataka vata na noda toso i liu, ni sa mai vakajinijinitaka tiko na isoqosoqo Koba ena yakavi nikua. Au sa vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemudou na isoqosoqo ni Koba ena vuku ni sasaga yaga ni kena vakayagataki tale vakavinaka na nodatou matacakacaka ni sasamaki. Au mai tini ena noqu vosa ena yakavi edai ena kena sa vakarautaka tu mai na matanitu eso na yaya ni sasamaki me na vukea na nomudou qarava tiko na, qarava vinaka tiko na nomudou konitaraki ni Nasinu Town Council. Ka sa tu na noqu vakanuinui ki na, ni na kauta mai na veigauna vinaka ki vei kemudou na Kinoya Old Boys Association kei na itikotiko ni veivakavalitaki Kinoya raraba na veivuke ni matanitu oqo. A tiko na vakanuinui tale ga vua na matanitu na kena qaravi vinaka na nomudou konitaraki me rawa ni kuria tiko na Nasinu Town Council na veivakadonui sa mai caka oti oqo vei kemudou ena tolu na yabaki, nuitaki tiko ke na vinaka tiko na veiqaravi. Eda na vakanuinui tiko ni na tomani tiko yani na konitaraki oqo na veiyabaki sa tu mai liu. Mai dua sa tiko ga noqu vosa lekaleka ena yakavi nikua. Vosa ni vakavinavinaka vei kemudou na isoqosoqo na Koba ena cakacaka ni veitauriligataki, nodra veitauriligataki tiko ira na noda cauravou, na goneyalewa, nodra qaravi tiko na nodra bula. Noda bula raraba tale ga na kena tuberi tiko na sagai me vakavinakataki na noda veisiga ni mataka. Sa vaka sa tiko ya na kena levu. Vinaka saka vakalevu. Wow.